Otro aspekto ku mi a trata ta e parti ku mi a urgi pa nos komo parlamentarionan den Reino urgi nos gobièrnu pa kumsa papia riba e aspekto di debe. Mi ta kere nos tur sa ku e situashon finansiero di nos pais no ta di kanta makamba. Nos tur sa tambe e debe ku nos mester a krea pa por a brinda nos siudadanonan e alivio nesesario i e debe aki tin ku wòrdu pagá bèk. Dus mi ta urgiendo mediante mi koleganan pa nos hasi un apelashon na nos gobièrnunan pa kuminsá ku e kombersashonnan bou di ki kondishonnan nos tin ku paga bèk i ku si Hulanda ta dispuesto pa refinansiá nos debenan. Otro aspekto den mesun tópiko aki ku m'a trese padilanti ta ku nos mester urgi nos gobièrnunan pa bai den negoshashon, papia riba e posibilidat ku nos ta haya kwijtschelding posiblemente òf ku ta bai trata parti di gift, dus ku nos ta haya sierto di e montantenan aki komo regalo i tambe ku no por sigui stel uit e kombersashonnan aki mirando ku nan ta di suma importansia pa nos por fiha un futuro pa nos. Otro aspekto ku sigur mi a suprayá ta e echo ku mi ta spera ku di kurason ku Hulanda ta kumsa evaluá i ta kumsa usa liñanan similar ke ta usa akinan na den Union Europeo. Kaminda, por ehèmpel, resientemente Hulanda huntu ku Spaña ta presentá pa paisnan den Reino ku tin debenan, schuldquotenan haltu, ta haya e posibilidat di paga esaki den un tempu ménos aselerá ku e reglanan stipulá. Asina duna nan espasio pa, manera di bisa, hala rosea i hasi invershonnan nesesario. Un petishon similar m'a hasi kaminda m'a bisa ku mi ta spera ku en bèrdat Hulanda ta bai duna nos tambe espasio pa por paga nos debe den un den un bisa ménos aselerá ku nan ta spera di nos. Nos tur konosé diskushonnan ku nos tin desde 2020 te kaba pa loke ta trata e normanan di supervishon i kaminda ku hopi ta limitá nos den sentido ku konsentrashon ta bai den paga debe i tiki espasio ta keda pa berdaderamente nos por hasi e invershonnan nesesario i urgente pa nos por krea e stimulashon nesesario pa loke ta trata nos ekonomia i otro sektornan ku tin asina hopi nesesidat di esaki. En korto mi tin ku bisa esei tabata e diskurso ku mi a hiba awe mainta. E tabata un mainta kaminda kada representante di e paisnan a aksentuá loke pa nan tabata importante. Mi ta kere ku skuchando otro, papiando tambe informalmente durante e reunionnan aki, nos ta siña konosé otro mas di serka, nos ta wak aspektonan for di un otro ángulo i mas ku tur kos mi ta kere bo ta siña konosé otro i purba nan, purba den e kaso ku e relashon ku nos koleganan di Hulanda, purba di kambia e bril mediante kual nan ta wak nos situashon, wak nos desaroyo i wak kiko en bèrdat ta benefisiá nos komo pais. Despues di esaki nos tabata tin un presentashon ku a tuma lugá di parti di Raad van State, kaminda nan a papia over di tratadonan, prosesonan mará na esaki, kiko ta e benefisionan i kiko tur lo tin ku ser enkaminá. Un presentashon un tiki tékniko, pero ku sigur por yuda nos den futuro pa enkaminá sierto prosesonan kaminda ora nos kier trata aspektonan di relevansia i ku ta den diskushon ku Rijksministerraad.